Ja, tassa maaneeqatigaakka Aleqa Hammond taavalu Aaja Chemnitz Larsen sinnerlugu Aqqaluaq B. Egede maaniimmata, aammalu ilissi pilluaritsi. Qujanaq. Tassa politikerit suleqatigilluartussanngussuusi, Lars Løkke Rasmussen ajugaasutut taaneqarsinnaassammat. Qanoq piumasaqaateqassamaarpisi? Tassa siullermik Inuit Ataqatigiinninngaanniit qutsavigerusupparput sinerissami qinersisorpassuagut aammalu partiimi siuttunngoqqinnissatsinnut tunuliaqutsiisut tamaasa qutsavigerusuppara. Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput naalakkersuinikkut pingaarnerpaajutissallugu nunatta inuisalu aningaasanut inatsimmut aamma soqutigisaannut namminiilivinnissap tungaanut namminersorneq pillugu isumaliutissiisummi tunuliaqutaasut aallaavigalugit namminersorneq pillugu inatsimmi suliassarititaasut naammassinissaat. Taamaammat uani qitiusorujussuuvoq isumaqatiginninniarnermi naalakkersuisooqatigiit aamma qanoq piumasaqarnerat aallaaviusorujussuusussaavoq, tassanilu uagut Inuit Ataqatigiinni Dansk Folkepartimut ungasittorujorujussuuvugut immaqami aamma nunatsinni inuiaqatigiit tamatta. Taamaammat mianersuusassat arlaqarput. Aamma naalakkersuinikkut isumaqatiginninniarnerit, naalakkersuisooqatigiiliorniarnerit qanorluunniit pisoqarsinnaammat, imaassinnaammat aamma talerperliit saamerliillu suleqatigiiffissaminnik nutaamik pilersitsisinnaasut. Taamaammat tassani aallaaviusorujussuusussaavoq kikkunuku isumaqatiginninniarfigigut aamma sunik piumasaqarpat. Aleqa, ilissi qanoq piumasaqaateqassamaarpisi? Tassa Siumumi erseqqaassorujussuarnik inuiaqatigiinni qineqqusaarutitsinnut oqaaseqarpugut. Tassalu Siumup Folketingimi suliniutigiumasai tamaasa innuttaasut aamma saqqummiunnikuuagut. Taakkuupput minnerpaaffiliisut inuiaqatigiit pitsaanerusumik naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinnissaannut ingerlaffissaqartussat. Tassa qinersinermut tupaallaatigineqartut ilagivaat Dansk Folkeparti partiirujussuanngulermat, taamatut oqartoqarsinnaagunarpoq. Kalaallit Danmarkillu akornanni suleqatigiinnerannut qanoq kinguneqassasorivisiuk, Aqqaluaq? Isumaqarpunga Dansk Folkeparti siusinnerusukkullu piumasaqaataannut nunatta soqutigisaannut mianernaatilerujussuarnik qisuariartarpoq, ilaatigullu aamma aningaasarsiornikkut aatsitassanik pisuussutitsinnillu avammut niuernerput eqqarsaatigalugu nutaamik piumasaqaasersuisoqarnissaanut noqqaasarlutik pinikuupput. Taamaammat naalakkersuisooqataalissaginik aamma piumasai allanngorujussuassanngippata mianernartorujussuuvoq, aamma qinikkat Siumuminngaanniit Aleqa Hammondi aammalu Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aaja Chemnitz Larsen suleqatigiilluarnissaat pisariaqartorujorujussuusussaavoq. Tassami namminersorneq pillugu isumaqatigiissut inatsit aallaavigalugu akisussaaffinik angerlaasuiniartussaavugut, taakkuuppullu naalakkersuisooqatigiinnut Dansk Folkeparti pulassaginik killilersuinerpaarpaajusullutik ingerlanikut. Taamaammat isumaqarpunga mianersorluta aammalu sapinngisamik nukik anginerpaaq Folketingimi pilersinniarlugu suleqatigiinnermik pilersitsissasugut. Inuit Ataqatigiinnilu oqaatigisarput unaavoq kalaallit aallartitai suleqatigiiffeqartariaqartut, taanna isummerfigineqartussanngortussaasoq. Tassa suleqatigiinneq iserfigereerakku, Aajalu suleqatigiinnissarsi qanoq qanitsigissuisi? Tassa Inuit Ataqatigiit qineqqusaarnerup nalaani Grønlands ministerialiorniarnermi oqariartuutaat tapersersorsinnaanngilarput. Aamma maannakkut suli mianernarneruvoq suli Dansk Folkepartikkut naalakkersuisuutitaqassappata. Taanna pilersinneqarnissaanut aamma tikilluaqquserpaluttorujussuureermata isumaqarpunga oqaloqatigiissutigilluaqqissaartariaqarparput nunatsinnut sanngiillissutaasussaanngitsut salliutillugit suleqatigiissutigisariaqarivut aammalu Inuit Ataqatigiit Siumullu tassani issiasuutitai. Aamma Inuit Ataqatigiit Siumullu avataani aamma allat partiinit tamarmik tunuliaqutallit inuiaqatigiit sinnerlugit tassaniittussaavugut. Taamaattumik partiitut nammineq uagut piumasaqaatigisagut tunulliutilaarnissaannut isumaqarpunga oqaloqatigiinnermik salliutinneqartariaqartut inuiaqatigiit pisariaqartitai qitiutillugit. Pingaartumik Dansk Folkepartikkormiut tassaniitsillutik nunatsinnut akisussaaffimmi annertunerusumik kukimminiarsinnaanerat pinngitsoortittariaqaratsigu. Taannalu isumaqarpugut uagut Inuit Ataqatigiillu oqaloqatigiissutigilluaqqissaartariaqarpagut ilumut isumatusaarnersoq taamani piumasaqaateqarsimanerat. Aqqaluaq, naatsunnguamik. Tassa siullermik ersarissassavara Inuit Ataqatigiinni Grønlands Ministeriami siunnersuuteqanngilagut, kisianni Arktisk Ministeriami siunnersuuteqarpugut. Ullumikkut suleriaaseq ajormat naammaginanngimmat. Taamaammat nutaamik pitsaanerusumik ujarlissagutta Grønlands Ministeria immaqaluunniit Arktisk Ministeria suugaluarnerporluunniit ajorigaanni pitsaanerusumik siunnersuuteqarpata taava uagut ilaasaqqaarpugut. Allanngortoqartariaqarmat, pitsaanerulertariaqarmat, tusaaneqarnissarput aamma sullinneqarnerput. Qujanaq aggersinnaagassi.